YouTube 嘅 page copy 啊，歡迎歡迎 live 嘅人，YouTube，跟住呢 Twitter。Live now。Twitch，alright，Twitch 起啊，人會使。你當今幾歲啊？啊，18歲啊，你？嚇對。啊哇！你知，哦，等我 start 先，等我 start 先，佢講。這叫咩？ayam 係咩啊？ Ayam percik。唔知啊，ayam ayam。好似係我係你笨啊，真正差。哎呀哎呀，各位聽眾，歡迎啦！各位到底來邊咧學見嘅啫吧？頭一條要問咱就是 T 恤買啊未？T 恤買啊未？後尾當今啊，後尾去買啊啦，當今啊，我人無教人買啊，我日本啊，後尾去買，你看啊！我當今暫時啦，based on 我嘅 last 一個 last week 嘅 order 啦，頭一禮拜 order，真係流屁。頭一禮拜 order 啊，較濟人買一條啊！你是簡單一條，你欲買兩條是買一條，這個啊，較濟人買一條，你知哦？我想講較濟人買彼個檳城 BGH 加黑的。你講你是整整條係咩 size？ Medium。 Medium 啊。伊 actually 怪大條，你知？你看我 website 入面 measurement 啊，你舉你家己當 existing 嘅 T-shirt 嚇。啊。 existing 嘅 T-shirt，你舉你家己本身 T-shirt 嚇，你開起來到到頂 flat 了，還是名稱啊？แล้ว你量伊個 chest 嘅 size 看到。啊啊啊。 Then 你去個 website 這個 chart 嘅位嚇，你去揣地換下個 measurement 咯。啊，แล้ว你就會知講你 chest，because 這個伊個 size 較大過 normal 嘅 size，咱 Asian normal 嘅 size 淡薄的。所以你問買對你平常，像你平常時穿 medium，你有可能穿 S 就會曉；平常時穿 medium 你就買啊，不是平常時穿 large 曉，你會使穿 medium 們。你會使去量下咯。你若是你到佇檳城福建的曉，啊無，你若是到佇檳城，你會使去檳城 pack 我 order，我叫人 order 伊會無相 size from extra small to triple XL。哦，伊無相，伊無相嘅 size 個了啊！我 order 伊個 T-shirt 啊，你會使去伊無印過啦，because 我還未 start 印過嘛。So 我 order 伊 size 若是攏欲去檳城 pack 伊 try 看佗一個 size 嘅客，你會你使去遐邊 try 本。特別伊 chart，若是講你 measurement 伊 chart，你應該看伊 chest，你會知講你著買佗一條啊。你分查某查埔？無無無無，無分查埔查某。查某免有 pocket 嘅。嚇？查某免有 pocket。係咪 pocket？無 pocket 嚟個了。伊伊兩粒籠啊！哦，你成日頭頭整兩粒巴掌啊？嗯，對啊。兩粒巴掌嘅籠。嗱，這個嘛是伊籠，我這做這穿一較大，伊會這膨起來，伊會。伊會黑。了我特別去，較欲去支持，because 我人那這 in start pre-order 時候，after pre-order 了，我印那這條那好半咯。真係是人較欲去訂咧，就較好咯。聽到啊無單，OK，咱介紹特別嘅咩事，大家攏聽到就是啊啊大上帝大沙卡歡迎大沙卡。歡迎大家好。我當四個人，四個人看掉，五個人看掉啊，五個人啊，人較欲去 order T-shirt，please，order T-shirt，我來咯，because 我無 order 過啊，我驚講人買無 size，因為我攏就是當今 order pre-order 嘅 period 買 before 3月8號 order 呢，攏嘅 size 是 guarantee 嘅，let's say 你 order extra small 還是 triple XL。啊，你嘅 size 你特特特特會趁著，若是講貴啊，是有可能袂袂 order 著你 size，because 我無印咧這條嘛，對不對？我無，because 我細細 order 你知 order T-shirt 成日嘛，你 order 大批咧，伊個我嘅號盤就是 order 四四四幾若條幾若條啊，真貴咋。有 minimum order 本啊，so 我特別 make sure 人家了 order 若是你欲趁你 size 特別較早 order before 3月8號 order，OK？了我另外一個特別特別嘅邊是頂到頂到的老椒來走大沙跤，這個呢特別會啊，特別伊是老椒的就阿莫丹歡迎。啊，大家好，真久無來這邊節目了。是哦，了啊啊，你吹過無？過過啦。大沙跤你在頂到的時，你捌聽過大嗱這阿莫丹的告訴我？應該有啊，應該有啦。伊看到，伊看到鬼。人個講咩啊？伊逐擺啊，阿咪伊吹毛，阿咪即係入去伊伊吹，真係我袂記啊嘛，咩啊？我再講毛。我都袂記啊。伊第一伊逐擺咧，毋知伊吹毛，啥物物裡面吼，食著毛啥物。喲哈喲！啊！真好笑，你頂到聽是幾歲？15歲啊？哇！啊，14。 13。哎呀，對13。哇！哇！聽落5年攏係18歲就老椒啊！啊，這個禮拜話題是一個 idea 來咋，就是阿摩丹的 idea 來咯。得啦，來講，啊來講來講，來啊，嚕，誒，大粒頭，真大粒頭頭，大粒頭，係，誒，你聽到？大粒頭你聽到啊啊阿阿摩丹攏講話，就阿摩丹大沙跤攏講話，看大粒頭聽到。誒，大媽會聽會到。大媽你聽，大媽你聽到伊啊？啊，伊帶 Skype 啊？啊對，大粒頭你聽到樣哦。 Yes。啊，誒，OK OK，good。了了，到時喲喲，啥物？我咪你個 start 啊，到這個 SPM 啊。SPM 來來來講到阿莫丹先講阿莫丹。啊，OK。你今年考係 SPM 啊？啊，舊年啦。哦，舊年考啊。啊。哦。特別一樣的問，一樣的彼個問的問題啊，question 啊，是毋是人做的咯？這是真慷慨啊！伊樣當今有這個 system。Hot question 是 higher order thinking skills 啊，愛考慮彼個按怎講啊，想法啦，用 creativity 咯。用你腦，用你腦。啊，按呢款咯，then 伊樣尤其是彼個 Add Maths 啊，啊，福建話按怎講啊？Add Maths 咯。哦，伊無福建的 term 的吼。我袂曉，阿龍我本袂曉本，哦，OK 咯，啊。Add Maths paper one 咯，OK，我老實共人講，我的 Add Maths 本是毋是真正好咯，來，嗯，我真正。你無開 camera？啊，買啦。啥物買？歹勢爾。免歹勢啦，你緣投。啊，OK 啦，等陣。等陣講考這個物件是我冚了。咩？考這是考較長老。唔係，OK。OK，講 OK。啊，了了了，你但係咯，你毋是講啥物 higher order thinking 係咪骨頭嚇？伊 order thinking thinking 到底到一個到底你 add maths 的 subject 位啊？毋是，咁了咁了的彼個啊 subject。你不能不能你放炮啊！笑笑。OK。人過聽會著啦，我會知啊。欸欸欸，你記頂到頂到頭頭是頂到頂到是你樹那邊過聽得著一班。哇！對，7個那個是。啊，7個時候到一班啦，好笑。啊，OK，OK，講到這個啊 SPM hot question 啦，嗬，伊是啊啲啊個了 subject 嘅，彼個。特特科目啊！啊，科目按呢款咯，所以啊，像個 Add Maths 啊，彼個 Physics、Chemistry 合併一樣來，佮彼個按怎講啊，佮有按呢款的 question 較濟咯。So I think 人你毋知啦，按怎有一个 KL 的人還是佗一个人啊吼，考 Add Maths paper one 把你教了爾嘛，then 可能有啥個我等陣問你 SPM 是啊幾時考的？啊，11月頭按呢款。11月頭啊？哈。都你代嘛等到 result 個咯，還是出了？過2個禮拜多出了。哎喲！3月3號，驚了，sejarah 加你還啊，加一個 credit 會使點點了。因為啊，sorry。啊，你講係咪？你講另外 KL 一人？哦，係個我愛我毋知彼个人是佇佗落有一個學生伊 like 跳樓自啊按怎講啊 commit suicide。哦，跳樓自殺。哈，some 哈自殺按呢款咯，because of Add Maths 的彼个第一張 paper 啊小坎坷，因為有真正 hot question 真濟咯。 hot question 啊？你講咩 question hot 啊？ hot question 啊，彼个 high order 哦，OK，high order。 short form 是 hot，yeah。 OK。 OK，then like 真正啊 set 的彼个新聞啊，then 我人個了學生都是 complain 啊，按怎總是啊按呢坎坷咯，then 無辦法啦，你所以你你考上一張 paper 啦，誒。呀，個了，yes，對。 OK，所以我是11月考 SPM，但係是當今你放假掉，你免做別項哦。學車還是做 part time 啊？當今我是愛考，我愛車了先咯。哦，可能攏都欲睇，攏欲知講伊考車考按怎咧？唔係，下禮拜，下禮拜過來都轉來收聽咯，OK？了，哈，講你考車了，啊，毋是講你 SPM。啊，OK。等我問你，你考幾科？考幾科啊？10科咯。哦，三個，三個 language 咯，then 啊，Add Maths，我是 science stream 啊，Add Maths then 啊，係咪 chemistry physics 咯？then 我啊，彼個學啊吼，中學我我讀的彼個班是有 account 啊，bio 換去 account 咯，so okay then 你無讀 bio 啊？無啊，換去 account，okay，then 個彼個啊數學咯，maths 咯，then sejarah，sejarah 個咩？啊，moral 10科按呢款。 moral 啊，moral 冇 SPM。哎喲，講到 moral，伊啊，OK，等陣啊，講到 moral 咧，嗬，伊啊，賭爛啊，食食 not 賭爛啊，伊食來每嘰嘰角角的彼个問題你知無？OK，看下 moral。伊都會啊。我分袂記啊，特別。伊是袂看，你若是女人，可能 donate 予你 2.6 million。哦 no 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 no，伊又無問啊。 Sorry sorry，講笑。 No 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 no，about politics 等陣，本是有 involve 到淡薄 in moral paper 等陣等陣，but not 2.6 啦，not 2.6 啦，OK OK，我過會記的時，我 OK，就是。入去彼个 examination hall 坐落來，就是等彼个人叫你叫人 check 彼個考紙按呢款嘛。Then OK 咯，伊個講 like 啊，攏會使 check 了，我就 check 咯。Then 第一面時，伊有 show 予阮看一個圖啦，啊，佮了人排隊，then 有一個登機寫登機啥個載 petrol，特別是載水，because of 啊哩 water short 啊 water shortage 啊，福建話就講無夠水。啊，無夠水咯，then OK 不要緊，then 啊，閣閣 flip 咯，閣看別邊咯，伊毋知問啥物，then OK 我看看看咧，毋使過了幾分鐘，OK 會使殺了，就殺到這地邊彼個頭前無夠水咯，地你彼個問題嘛，啊，then 嘛做咯，誒，我毋知做甲伊有啥個啊 question A、1A、1B 的嘛，我成個做到 1B，因為我的 question 是啥物啊無夠水好處是啥物？寫落來啊，彼個 answer，可能我就我袂曉做，then 我寫啥物啊啊啊佮你 neighbor 按怎講啊？啊，隔壁厝邊人。啊，隔壁厝邊好啊，因為伊人排隊嘛，then OK 咯，然後我閣寫啊，伊人買啥個來搶來搶去啊，按呢款排隊，按呢款咯，排隊夾水，OK，then 一個 after that，彼個問題啊吼，就落來伊就問你啊，你無夠水，OK，你的媽媽愛叫你去鬥賊共伊夾水嘛，因為伊啊鬥夾手，因為伊真正老了嘛，then 哦，你的先生愛叫你去參加咧 extra class 啊，啊，then 你愛揀佗一個？啊，我就寫 OK，我咱你未翻你講嘅時，嗱我問啊啊啊，多數卡多數卡，你揀佗一个咧？多數卡你聽到個啊啊後白機來嚇，你是後白機啊嚇？後白機，大粒頭你聽到大粒頭？我後白機後白機你欲揀佗一個？後白機聽到啊？後白機那無聲。到了到數啊哈？我是哪隻咯？哦，是哪隻咯？毋是後白機啊，個來，哪隻咯？歡迎哪隻咯？哪隻咯？你捌來過啊？我來一擺。擺呢？你到佗落當今？KL。到 KL 啦，買啥未？衫買啊！啥物件？啥物件？啥物衫？檳榔福建衫。啊，你看到未？website。啊未。去去看，較尾去看，你欲3個月8號前買啊，伊你閣會趁個 discount 個。Pre-order 一條35箍，若是貴就一條40箍。但所以你去看啦，去檳榔福建網頁看當然。啊，等陣無，我欲問你，你頭仔聽著按呢啊阿莫丹講的的問題哦，moral question，哈？我只咯。無。你無聽著，你無聽著 question 了？無聽著。哈，question 是問你若是講你就無夠水的時候，你著欲啊，你厝厝的 neighborhood 無夠水啦，了你的媽就老了，你愛去鬥下手你嘛去扛你水，還是你欲先生叫你去讀冊 extra class，你欲揀佗一個？但是你著欲斷 school 一日去鬥下手你嘛，還是你莫鬥下手你嘛去去學堂讀冊？鬥下手的嘛。哈，OK，然後大沙卡咧，大沙卡你揀未？大沙卡你 mute 掉，你食你的咧，水水落落下面啊，無佇啊。然後你揀啥物咧？啊啊啊！大粒頭你欲揀未？嗯，我 actually 無 pay attention。Guilty guilty。我講三刀，真係我講三刀，你閣無 pay attention。你 OK 咩啊？Continue，大粒阿莫丹你講。 OK，我寫的彼個啊 answer 就是共去 extra class 先，then 共我的先生講，哦，我會早轉幫我的媽媽寄水咯，按呢款咯，我無辦法啦，努力多重要嗎？好啊，直頭，伊叫你揀一個嚇，你講 No, you did not answer the question，揀一個。我毋知哦，我毋知伊伊個 question 按呢款了，伊後尾啊 give 啊寫落原因哦，做物你會做按呢款啊，咧無伊無講 pilih satu 嘛，choose one 揀一個，所以攞一本寫啦。了了。誒 OK 咯，啊，個一個問題伊落學啦咧？落考力會無，特別伊有一個 diagram 啦，小英是有一個學生毋知黏 poster 佇彼个壁啊啊壁畫畫咯，但伊毋知講物 anti kerajaan 按呢款的物件啦，你毋知講物啊，我本來無 interested 啦，都來按怎袂曉袂曉做嘛，就能做咯。你伊啥物？伊是問啥物 question？毋是問人看，咱會使做 anti 政府物件啦，就好。啊，上個按呢款的物件，Oh my god！上個按呢款咯，嗯。啊，那個 OK，個一個來。你上看就是講有有個人啦，只只佇寫伊只只心內面笑物件，你講伊 fail。 fail 是不要緊啦，忘掉掠就好了啦，忘掉掠就好了，這個是這個是最為重要的。 Oh my god！你 after SPM 啦，instead of 接大學，你接你較久經。咁樣是考了啊！你 moral 的，彼个紙爾人都佇彼个 Twitter 都寫吼，又暗暗講啊，啊，就是寫彼个啊 support 的物件是對老對 the biggest liar 啦，對會曉騙人的。我覺得 answer 就 question 係是你會使經買的。啊，structure 是定著愛啊。answer 就了咯。哦。 Then essay 是三個問題，你揀兩個。哦，你係你是 essay 是 structure 嘅，同埋 structure。哦，得得得。啊，那都個了時間淡薄個咯。所以啷 model 彈出來，誒誒，啷想，我個嗯，我細漢時冇讀，細漢時冇讀你公民嘅啊，讀公民嘅，啊。civic 啊，civic 嘅 class。啊。然後啊，有咧有咧有咧變做這蝦米啦？你會曉先會曉啊？係咯，會曉上個婆一樣講會會曉啦。誒啊，多數卡多數卡。啊。你頂到考 SPM 是幾年？咪是上個路啦。 92年啊？九十，你是幾歲啊？41啊？我92年考 SPM，我74年出世，我有讀 remove 我等人冊。74啊！你是大過我，你是大過我一歲。你你你讀你讀 remove？我有讀 remove，你有？啊！你我咪是上，我無讀 remove。無讀 remove，是上年啦，92年嚇。上年啦，嗯，上年啦。啊，1992啊！哇，咱考上 paper。你你 BM 讀到有這？欸，我袂記，我 BM 才是讀袂歹，你知哦？啊，無 A 啦。我人 BM 都愛考兩道咋哦。哈，做咩事咧？我人甲了讀 A A A，甲了 A class 啊，都愛考兩道，because the first A BM 啊，我人無 pass 啊。哦。啊，我人甲了 top student 甲無 pass，then BM 成個 half pass 爾，所以都愛提高一頭。哦。所以人伊是叫啥物啦？毋知啥物啥物啊？毋知啥物啊？revisit the paper，I think 我人都愛等一個月，then revisit the paper 是哦。哈，這等一萬年。啊，then 我人有一個 separate 的 paper，then original SPM 嘛是按伊是按呢款樣，then 我人有一個 separate 的 paper，哦，你 pass A B M。哦，意思是半年，這是半年，啥物來 half？啊。欸，我袂記我讀啥物，特別我讀袂歹啦，毋知 Malay 是 C3 啊，是無無無咧這，毋知 C something 我袂記啊。C 我有讀 C C 就好了咯。有讀 C，了了你是你你頭一道是考過來是讀到 result 是是 fail 還是 B8 B7 B8？我人有啊，BM 是我人 I think half pass 啊，或是毋知伊無 fail 伊是啊，伊是成一半一半的款，所以講啊，你就愛趁伊好的 aggregate 咧，就愛入大學咧，愛入誒馬來西亞大學啊，你就愛考過一道。嗯。你知啦，我人大學佮了無鐳的嘛，就愛通過一道。你你個真係學鐳考呀？無無無，政府免予鐳嘛。嚇！你講無鐳？就是佮了都愛入。哦，個馬來西亞車啊。哦，I see I see，對對對。後尾阮無人入到啊，because 伊 quota 嘛。哈哈哈。伊 quota 佮了無趁著。啊！你考到一 subject？樣我十幾個啊，未記啊，九個還是十個。你是 science stream 啊？Science add math 嘛，science。哦，science stream 會考九個咯。I mean 我是 art stream 我考八個爾頂。誒？嚇！我攏有 add math，then 我人有伊個啊，你會使啊 add math 咯，敢若啊敢若 add math 爾。嚇！add math geography。啊，physics chemistry 啊，sejarah。 History bio。 English。 English Chinese 啊不不，我無 Chinese，啊我。你講咩啊？我無 Chinese。啊啊，有冇有係你這個 oral 了？有哦。哦，oral 無另個算嘛，oral 是參掉，oral English oral 是參加 English 的。I think 是 pass and fail 呢，那是。啊，then 你有 aggregate 嘛？伊予你一個啥？你 pass and fail A A1 A2 是啊，C3。 I think 無，你 oral 的無，oral 是 pass and fail 呢。啊，OK。啊，then after that 你到到尾咧，伊算算算毋知怎算啊，伊予你一個 aggregate，毋知24啦、12啦，毋知啥物嘢啊。哦，記啊？哈哈。我會記我只驚去提 result 是只驚，OK，你知我係咪考第差哦？係咩啊？我係 subject 第差嘅 subject 是啊 Mandarin。我 Mandarin 讀 B7。 B7，你 B7 咩咩？B7 P7。哦 P。我 Mandarin B7 喎，了嗰個咩啊？按照我上未起我 subject 㗎，了等陣我算講 English，唔係我 English 讀係咩啊？English BM。 English 我讀 A 我未記，我讀五個 A 我會記，我唔知讀一 subject 啊。你 English 你有考伊 Cambridge 哦 extra 哦？無無無無，我無考你叫。啊，有一個 extra Cambridge。 extra 是叫 111 9。嚇，111 9。啊，叫 111 9。你有考啊？你有考啊？嚇？你有考 111 9？我有 take 個 tutoring 啦，tapi 我無。啊，怎我聽到 echo？啊啊，這邊你那邊，你 live show 開啊？啥物？我聽到你聲就 weird。你 like 哦，like that 啦。無，我聽到 noise 有 noise 聲咧。成個你鼻講塞咁樣。就講講咧。你。 Probably nose blockage 啊，but anyway。唔是你 nose block 咧，block 誒，怎變？我是啊，頭見過 nose block。等陣等陣有人 call 啊，等陣有人 call 啊，等陣啊。喂，啊，怎我未驚你 call 咧？哦，OK，等陣等陣等陣啊，誒你等陣你等陣啊啊，即係莫莫莫顧等陣。啊，誒大粒頭啊，我 at 你去你 call 你，你等陣，我 call 到你啦。 OK。 OK，啊。你每人有買 T-shirt 有未？Hello。 Hello Hello，毛毛菇。 Yes，聽到無？聽到。哦，這個敢了馬路 pass SPM 啊？這個 pass SPM。我未去嘅，唔知係咩事。啥？嗯。 OK，我 add。未 pop up 出來。我 add 到了，他們未 pop up。你 click 時未 launch 啊？伊個 Hangout 的 window 未 pop 出來，after 我呢，彼個 Google Plus 的，你會彼個咯，你 topic 位。哦。你用係咩？你用啊 Mac 還是 Windows？係啦，嚇啦，咪及小啦。係咪？唔是唔是，你講一個 defensive。無當今咪人有 report because Safari 啊有問題，所以 Safari 點點 crash 點點 crash。哦，是咩？我用 Safari 就無。哦，我係冇。了未喎？你講了啦，人驚了啦。同呢啲嘅。 Recording recording。同呢啲 SPM 了嚇。啊。了 OK，啊，代入頭接啦嚇。喂喂，but 喂，now 我 Skype hang 去。我 at 你的 line 無咪 clear 到。唔使是我的 line，敢是你的 line，because 你的聲就補。無喎，大日頭的聲真正 clear 喎，你的聲較 blur 喎。聲？OK，等我 restart，我 restart 我的 Skype 啊。OK，我可能 call 到邊度人？OK。嗯。哎呦，我被我係這，我 Skype 嘅咧。OK，so 啊。我會記我記記 result 時候，我計準啊，去記 SPM result。誒，你冇啊？到時候你講下，你講下你的 SPM experience 啊？落雨，你無電啊！落雨無電，你伊啊，你個有人考啊？等陣等陣，出人，反正有人考啊，明？出人考啊！等陣啊！啊，我 call 咗 OK，join call。Hello，會啊未？介明，誒，個邊個？啊，這個多少卡你講話咧？你落雨時，你個無電嘛？你有你看到一個，some of 伊伊伊班了真慘的嘛，because 伊人个 class 無呢好勢嘛，都流水啊，流水伊人伊都頂都愛刷來刷去哦。你班都當啊，是咯，你伊係一個 bucket 啊，你。也是湯是伊個河水啊。那，也慘咯。你我人行來，我人我考考了了就行來行去去看伊人、笑伊人啊，個了啊。啊！你你考是落落大雨了，你有啷有 postpone 人嘅考嘅 date 還是？無啊無啊，都愛照行。哦。嗯，係你 postpone 嘅是係你伊人到 hospital 啦，或是啥物做啊，兩個 special case 咯。哦哦哦。嗯。你你你啷下邊有人講講講講講人頭頭頭寫寫到伊手啊有啊，頭寫顏色啊，你知寫顏色到伊手啊，一定有一定有啦，是講我毋知我毋知裝我毋知裝有，我唔。今仔今仔你問我 1119。哈哈。啊，我 1119我無 take，特別我有去。博士。博士。Actually, on hindsight 啦，看到對啦，我 experience 就是 even 假是人學生，假是無無 take 1119，特別 planning to 去外國的 should at least take 伊個博士。啊。 Because 你 actually 1119博士，你 actually 你找好的先生。Actually，你學真正濟物件。嗯嗯嗯。 For example，特別 1119 是 British English 啊。喂，獨立走都制啊！喂喂。特別 British English 啊，American English，once you understand 呢個 concept is very 真正應用嘅。你講咩多數卡？我我 father 啊，because is 我 father 是 English educator British 嘛，你知古早伊人。伊人較了我看到 British 人啊，哇 British 啊，真正好啊，對啊，伊人毋知嘛，就所以人想講較了 England 是真好啊。我都愛讀 Shakespeare 啊！我嘛是，我嘛是，我會記講，哇！這本冊你你你看伊人的寫啥物，你會戇去。我我我頂當時是讀咩啊？我是啊，我是 Form 6 時間讀 Shakespeare，我讀係你 literature 就是 Shakespeare 就是 Form 6。啊。 19 我會記就是我學好好用的物件，就是按怎 compress 你的 information into one paragraph。哦，哈。按怎你用這個 particular word，然後你按怎用 other words to describe it，or if 伊你寫你 sentence 上長，你學按怎 compress 彼個 sentence to be 真正 compact，特別係有真正濟 information 就對啦。所以真正濟啊，普吉，毛毛菇未聽到啊？哦，真正濟物件 actually。我有提博士本啊，特別我無考。嗯，我無考啦，because 我彼個點先我 already。你去倒會報？你去報會報邊個？我喺厝的。你厝就得咯。我係厝的，特別我，可是我講實際，我 if 我講實，你就是假，你就是假講講你厝就未，你假講就得啦。人會知我就是一句啦。哦。所以這個我未講。你特特係咁未講嘅啦，你。我會講就是這個博士先生就是我的厝的。我的博士先生是，哎呀，別記叫咩喎？伊是 Serani 的。我毋是，我的就是唐人的。我的博士先生是 Serani。唐人的。所以我真正真物件啦，所以我來這邊的時，我會曉我寫我 research 物件，啥物個了，我會曉練就對啦。嗯，曉寫呢。你會曉 compress 就，because 有當時上個伊人這邊伊人愛你寫上個寫 research statement 啊，寫 proposal 啥物啊，伊人 limitation 的嘛，幾篇的紙爾嘛。啊。特別你有真正濟 information，你會倒落去嘛，會用的嘛，會寫落去。特別 because 你會幾個篇伊 limitation，所以你得用 the things that 我 learn from 我 1119，我用彼個按怎 compress 我 information 共咱落去。所以彼個就是好好用啦，來這邊的時比較。啊，阿莫丹。啊。你有睇 1119 啊？啊，對，有有有，因為我去 1119 啊，then 我係講有一個。你有睇啊？你有睇 1119？啊，有有有，我去 1119 啊，這個 English 啊。欸，等陣你 English 是睇 in the regular English 一個 1119 是哦，你免睇 in the regular English 啊，就是睇 1119。我考的時我人驚 1119，特別 result 是 slip，伊人成個有予我人看落嚟成個 normal English 加彼個 1119 哦。哦，所以 separately，特別是考時，你考一項咧，談攞 result，乜有可能？啥時啊？我毋知咯。啊，你會記啊？大粒頭？我點寫考的時，伊的 examination paper 無相的，1119 有 1119。哦。 English SPM English SPM。了 English SPM I think 5點鐘或3點鐘。The normal 伊個 normal 的考的點寫 for normal SPM English。特別我會記，伊人考 1119 時，伊人坐掉伊人 examination hall I think double 伊 time，3、4點鐘。So that's why 我莫 take，我莫算我點寫。你阿阿阿麥丹咧，有冇得講？啊，OK，then 啊，彼個 essay 有兩條 paper 啊，English 1119 啦，我考啊兩條 paper，一條 paper 是 essay 咯，1點鐘，毋知幾分鐘啊嘛，我都袂記啊。then 個別個 paper 是彼個 understanding 的 paper 啦，彼個有畫圖 diagram 來款啊。講到彼個 paper 吼，paper 2 有一個 passage。這是 English 啊？啊，English English，伊有一個 passage，伊講有一個人佇彼個啊，按怎講啊，佇彼個 zoo 彼邊做工咯，伊是走。你係老狗走出來？無無無無無，not this，伊是伊毋知講啥物吼，伊講有一個 polar bear 生兩個 twins 咯，OK，then 伊的媽媽毋知做物，伊殺伊 baby，搞到係邊殺伊，殺伊嚇，腹肚佇塗跤，然去求醫哦，OK 不要緊，伊舉一个桶，佇濁水，然舉咧落嚟 polar bear 啊嚇，baby 啊，浸伊樣的頭，按款浸落去個桶，浸甲一一半 half body 啦，一半，誒，我見浸啊嗬，轉伊，直直轉伊。係咩叫我不知道我是。呀，no no no，伊個 sorry 是，等陣我成個有伊個 question 過我燒掉，等陣。 Oh my god！多數多數看你考的時哦，你考的你考的是你的 expectation 懸，你你成日你你特別有 expect 就係 A 就係 A 呢？是啊，你是講你無寄到 top 係咪 A1 或 A2 啊？你對厝可以拍，可以我我發得拍啊！哇！So after that 啊，你你你 pressure 呢？你考你考出來，他啦，你考出來 A。個個個 teacher 小名咯，按照按呢款，按呢這款 A answer 應該是 answer 應該是按呢款的啊。個小名就，but 有 but 這有啥 some subject 有，你真正 confident。啊，啥啥 sejarah 反正真正真正 confident，你解小名啊，伊個啊 OK OK，I think you're right。係咪你是教你考掉？你哋都都都都唔是假嘅，你你 SPM 別人假唔是？Before 啦，before 你想要有嘢。哦，I see 你啊，啊，哦，嗯。 Trial trial test 有是。無我人，你你舊古時我人是用彼個啊 O level O level 來 practice 的，你會記哦？哦。你有做過哦？無無。 O level。你叫 O level 來 practice 嘛？O level 較艱苦啊就。 Because 古早是伊人舉 O level，伊人舉 O level 來啥啊 as a guide 啊。然後恁把你做我人的 SPM 的嘛。哈哈哈。嗯，古早我人有無無無無按呢，按怎講啊？無予人 government control 掉是哦。哈。古早我人個 follow British 淡薄的嘛。古早係用你啦用 O levels is during 60s and 70s 啊，人的人的 generation 80s mid 80s onwards 較了伊的 education system 較了就是 water down 了。嗯。啊，阿咪啊，這阿莫等你叫我係咪 video？啊，伊是一個今年啊做 par not parody 啊，上加 complain 的彼個問題哦，English 的問題。你看你 video 個了，then 聽彼個 polar bear 捌。哦。你 post post 幾幾時到伊個 Google Plus 啊？等我我我無啥，我係啊，有啊，到 Google Plus 呀，你 check 嚟，你去 check 嚟看。我特特別我腦放我放我放伊個 share screen 放者。Okay, share screen，給人家人看啦。啊對哦。 Hello everybody, this is Auntie Chiling. Auntie Chiling just found out that the One Direction, the boy, Lim Azay Malik, Lim Azay Malik, he going to leave the One Direction. Auntie is very sad because why you know? Because you know that song, the You Like. 唔是這個，唔是這啊。啊，伊是寫 SPM 2015 English。呢個是得得咯，啊，應該去 search 嘛。好。 No no no，我過來 scroll show more 個。哦，OK OK，show more。啊，then scroll 啊，個是。哦，這樣。 Cruelty of SPM。 Cruelty of SPM paper 呀。 Yeah, I'm sure you must be wondering why I'm making this video. And it's mostly because I don't feel like it's right to make a video in regards to a dead person using any of my characters. So, it's me. A lot of you guys have been sending me screenshots and pictures and news and links to websites about this boy who recently committed suicide. Not recently, actually, yesterday. Because he was unable to answer the 2015 SPM Add Maths paper. People can come and say that, oh, you have not studied, which has resulted to you not being able to answer questions. Or people might be saying that, oh, memorizing is not going to help you, unless you do your own homeworks and stuff. And all. But let's be real. Let's be real. It's not only about people who memorize. It's not only about, it, it's not about people who are less educated than you. It's not about people who's more educated than you. It is about people in general. Human beings, human beings in general. I've always believed this one thing that I believe that this bunch of people should actually learn one thing in life. That the basic foundation of living life is to use things and love people and not love things and use people. But honestly, what I see happening these days is that people tend to use people and they start loving things instead of the other way around. And 要要講佢咧，講佢咧 SPM 是唔是這個？啊，伊是講掉彼个人跳落自殺的。哈哈，自殺。Then after that 你來看 English 咧，嗬，伊是把你 separate video 了，毋是這個。所以 SPM Add Maths 無毋是？你應該看 Add Maths，啊，免看 after 啊，suka 你啊。 Okay, Hello everybody, this is Makcik Rosmah speaking. Trying to make Makcik believe that a bee actually flew in a straight line is like trying to make Makcik children believe that 2.6 billion was indeed a donation that came straight into the Prime Minister's bank account. Impossible. Okay, next question, Makcik will just read it out to you also. 誒，等陣我諗我我只幫伊 link 到啲迄個啊，嚟來愛自己看，伊個咧 English 有冇切？得啦。 Yeah，有啊有啊。得得，Sejarah。哦。 English 呢 here。啊，你應該看 Sejarah 本嘅。 Hi everybody, that was me being aware because that basically summarizes the 2015 English SPM papers. First of all, let Makcik correct all of y'all. Let's Makcik correct all of y'all. Now Makcik, Makcik just want to tell y'all. Y'all giving so many kind of weird, weird questions in the English paper, but y'all cannot even spell everybody right. Y'all don't even know your singular and plural. Two situation or two situations. That one also y'all don't know. Typo lah, autocorrect lah, don't give all the excuses or wrong is wrong. Don't know how to spell this, don't know how to spell. This one not sure Malay people in the English paper one. Malay people, we Malay people, sometimes we think we can do everything on our own. Sometimes we think we are too smart. But actually, we are not that smart. Truth, this is the truth. Even though all, everybody in Malaysia, all the high, high one, all is just Malay, we Malays. But it's because, you must understand why lah. Makcik is whispering to you actually, so nobody's supposed to know. Just keep it to yourself. Don't go and tell anybody else, okay? So let us start discussing about the SPM 2015 English papers. First of all, Makcik just want to tell you that timun, okay, cucumbers. Makcik don't remember the last time Makcik found the timun, which is 49 cents. Now maybe Makcik's time lah, 1940, 1950 all. Now 2015, which timun is 49 cents? Ah, maybe you say kangkong 49 cents means I believe lah, 49 cents. Oh my goodness, you make everything in this country here very expensive, and then in the exam papers, you want to make it sound like Malaysia gives things all in a very cheap price. 不過 because 你用伊彼個啊1992嘅咩 question 嘅時嘛，所以咪是反義咯，49。哦，咁 I 啊，哎呀，I so I skip like skip 淡薄 skip 淡薄到 the 係你 polar bear 發咯。啊，skip 後尾淡薄。 You don't know what Makcik do to you. Yeah. 點解咪？然後小頭前一個後尾淡薄個。 Masuk dot. Last chance I give you, last chance. Last chance. I'll just come under you, cut, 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 cut. Put butter and then I eat. I eat, girl. I eat because I like myself some meat. I like myself some meat, girl. I like myself some meat. Fried chicken, fried chicken. I really like that with my bacon. With a side fries and a Is that right? 哎呀，袂曉落家己做啊，最錯。 OK，我聽本 blow。 Yes。我冇單都學一個 example 看，係咪 question 來？哦，伊是 about 一個人佇做工佇彼個 zoo，OK，咧有一個 polar bear，伊生兩個 twins 咯，OK，不要緊，彼個大個 polar bear 吼，就殺伊個囝 from the counter to the 塗跤，OK，then 彼個 otter 啦，吼，就愛救 the polar bear，baby polar bear。then 伊舉一個桶底濁水，舉彼個兩個兩隻的 baby polar bear 浸伊的頭，佇彼個啊桶的位，毋知浸偌久了吼，OK，then 就舉來轉伊樣咯，轉轉轉。啥物？啥物轉樣？啥物意思？來舉伊的跤，按呢款 merry go round 按呢款啊，按那。了，啥物事我無明白。我 Hello? 伊伊伊 the reasons 佇佇下啲 passage 是伊寫 to clear the mucus in windpipe。哦，然後，but 無可能啦。伊所以 question 是啥物來？伊伊伊每伊每你阿張阿張講嘅呢，這麼是伊是。冇明白咯。伊是講特別這麼是伊嘛殺伊特別 clear mucus，伊都唔是條粥。我人本唔知咯，我人學生本唔知咯，我人看到伊浸水，舉你 baby 按呢款浸水 merry go round 按呢款了，我人本成個蒙查查，成個。 Question 是咩？Question 是問咩？From the passage。 From the passage 伊是問做咩？這個 author 吼，這個人按按呢款做 this action 啊，是做咩咧？啊。哇！啊，你你頭無 suggest 講伊是欲 clear mucus 啊？哦，伊伊有寫佇 passage 內邊，tapi 無可能嘛，it's like 無相干 related 嘛。無意思，伊伊是 subjective question 來啊。無無無，啊，伊上個 like structure 啦，你讀的彼個 passage 你就啊 answer 彼個問題咯。你 answer 問題是用寫出來㗎，還是經寫啊？啊，是寫的彼個問題。你特別你唔是寫 essay 啦，你寫 question short question answer 呢？啊，short answer 嚟講咯。哦。無咪無咪上個人嘅，你我無我無咪會記啦，actually 我袂記啊。袂記我我好嘅時是啥物物件？我會記我唔理呢啦，講聽唔理，我唔理計先嘅咯，我求計我而家是見加三擺啊，就對厝就去啊 church confession。Because 啊，我先加十擺落人講就，我伊伊有問彼個伊 question 是伊這是 essay 啦。伊毋知是寫講毋知啥物，你會啥物 the most memorable experience 係咪個頭啦，袂記啊啦，煩惱啦。然後我寫吼，我去咧大啲咧吉蘭丹的 kampung 的位 experience，特別我毋捌去過吉蘭丹。我寫你知哦，到底你寫我毋捌去，特別我讀到啥別個人的 experience 啥物好，然後我聽 music 啊，聽歌好，然後我家己共 combine 了。好頂起來，我家己講講我去大吉蘭丹 experience，我彈 C3 啊，搞先啊，搞先啊，毛毛菇，欸毛毛菇對啊，欸欸欸，還哪咧？阿冇等還哪咧？還哪？喲，人講啦，伊 essay 我感覺是 OK 啦，tapi 第二張 paper 啊，就是啊你 literature 個了啦，我考的啊 system，伊有一個你一個上個 poem 嘛吼，伊佇彼個 July paper 你 take paper 啊，哈 pantun 啊，伊有一個 pantun 是佇 July paper retake paper 啦。啊，對對，July paper 對，到時啊，對，July paper 會記啊。 OK OK，哇，我那個單個六個月個死啊！係咯係咯係咯，等半年我會記半年嗰時。咦哈！resit 伊 July paper 對對對，然後然後然後你講係咪 July？哦，July paper 會出的啦。啊，then 我人 teacher 就成日講，哦，這個佇 July paper 未出了，免出了。出了嚇，未係未夠出了咯。完啦，在 DS 邊會時看到這個 pantun，甲個人就成日講起哦，做咩？做咩？做咩閣出咧？做咩閣出咧？我本無讀到都知無，就落輪寫一段背哦。哦。 So，我問咯。你 sorry sorry，你 sejarah 當今 sejarah 個行多行就捌。冇了。冇了。哎呦，講到 sejarah，哎呦忙啦。還未講。 sejarah，我考的 sejarah 教嘅艱苦爾，paper two 講問彼個，攏攏會毋知，攏會 syllabus 教我上無？啊，Fernando Magellan。啊？哈？係咩？哦。你講你講會知道？伊有一個人叫 Fernando Magellan，伊是 from Spain 的，伊 travel around the world 上個按呢款的。Then OK，某人無讀到你知無？咧看著彼个 paper two 的彼个問題啊吼，就講起，你知無？就問講，這个人是佗出來的，無讀過伊的，無聽過伊文的，就亂亂寫咯，無辦法了啊，就亂亂寫。你寫是按怎？你寫是啥物人？我毋知啦，我本袂記啊。咱會使覺得 Fernando Magellan 是到底 bloody good 的名做，我我毋知啊。我袂你看，你人我伊人有 cover all this sejarah 無？當今當今 sejarah form 5 or form 4 是你人讀 and all these things，你人讀 Magellan and all these things 無？無，你講無讀著啦。無。無讀著，and then 伊 question 啊。伊是有佇上個彼個 textbook，但是上個幾個 line 爾。哦哦，所以 mention 特別無伊無伊 go into detail，特別問你是哈對哈，咱 essay 閣較慘過，叫我人別啊隨彼個 future 隨命。啊？predict future。係咪這是 sejarah 啊？sejarah 叫我人 predict future。啊哈，無啊，predict future 是會，你是成個成個，伊是講成個，你會使 learn from 你 history 咁樣。啊是你 predict future 比用 history 啦。我伊是予人死條小英，一个毋知飛機，一个 bomb 啊，啥物鬼個了，叫我人毋知寫物 predict 啥物 future 啊，啊本袂曉啦。咱閣較慘的是，伊第一个問題 essay 啊，伊予人一個 lyrics 知無？番仔會歌的 lyrics，樣的彼個 Islamic 的歌來啊，可能無 completely 無 touch 著啊，伊樣就出 the question 啊，伊就寫咯，哦，佇彼個 lyrics 內邊，你愛寫你的彼個啊 understanding 啊，你彼個 lyrics 的 meaning 咯，按呢款咯，都我都袂曉做。咧，OK，真舊年 SPM 真正有真正濟問題，所哇！但你冇是問題毋是啊？啊？但你 long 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 new generation 個咧有問題嘛？對。我人的 generation 第無問題。哦，我會講就是按呢啦。人的 SPM 咧，is 我毋福建我袂曉講啦，but 我紅毛就是叫 the decks are stacked against you。Tapi 咧講起來咧，考好咧，考無好咧，要緊的。Add maths if 你袂 answer 規個 paper，像我摕我 SPM 的時，我會 add maths，我真正濟我 just left blank。because 我 form four form five 時，我佚佗佚佗真正濟。我知我欲去 US 啊，所以我佚佗佚佗真正濟，我無物吵啊。我 socialize 較濟，tapi 你讀物件就是 passion，你愛讀的物件你讀，and then 你讀較懸袂緊。But 你知咱的 SPM the decks are always stacked against you。你愛 a fair and balance，較 fair and balance 的 exam 咧，愛讀的咧，就是去新加坡，not Malaysia。But 可是考無好本袂要緊，你知 at the end of the day，你的 in terms of 你 career，你愛做啥物，彼个就是對要緊了。彼个物件，所以可是人讀無好跳樓，that is just too bad 啦，too bad 咯。Because 我講實在人 too bad 啦。會讀的，上個我呢，我古早時我讀飛機，我出來飛機，我蹛佇 university 的時，出來放飛機。啊，so 特別我的 physics，我的 SPM 我考無好，I mean 我 only I think B something 爾我的 grade，特別我會讀飛機，了飛機的物件我知較濟。了你會讀讀讀，你讀 master 讀 PhD，你讀的，嗱特別人問你的時，你的 SPM 你的 physics 把你 B 爾。Even Einstein 我講講起來，even Albert Einstein also 伊 fail 伊 math 的咋。啊，so it's not end of the world that 考了 SPM 了無好了 end of the world. The most important thing is 你的 passion. You must not 袂使 give up 你的 dream. 你知你會 hit that target，特別你 target 對會 realistic 啦，毋講無無 realistic 的物件啦。所以你想講我會做。大粒頭。大粒，啊咩先大粒頭啊？你想下啊，毛毛菇。嗯。好啦，寫輕啦，SPM 都無重要嘅。對。特別啊，特別你袂使，特別你特別。彼个是人的 system 啊，無法，你特登是袂袂行過彼个 system 本的嘛。你你你袂，你使講你袂，你 SPM，你就是希望講你會入到啊本地大學，你是去讀冊嘛？無嘛是無逐逐人有咧機會去外國讀冊無？有有逐人無機會外國讀冊，上個我我有一個朋友呢，我嘛講出去啦，我 just 講 roughly，我講小節 detail 所較應著錯。我有一個朋友。伊阮是無咩個鐳，伊个 SPM 咧趁幾若粒 A，特別 fail 哦，something like that 啦，伊趁 grade 2 爾。啊。 So，也伊个爸嘛較咧無鐳的，所以袂去外國讀冊。啊。了伊去去做工咯。伊做工一个一個一個 field 啦，一個 area 啦啊，就是有 office and nice 有 coat and tie 的 environment 啦 office 啦。啊，伊會做啥物？所以伊家己去 take night classes，take 去 all these college 啊，take courses and all these things。啊，伊舉伊 associate degree，了伊慢慢慢慢家己。學類學類，伊舉伊个 bachelor's degree，了伊去去去去去去去到 executive level 去。So it's not 講，yeah 有鐳 gives you a head start, but the most important thing is 你袂使袂記你的，你愛第你的 passion 啊，你 really 愛彼个物件。And you have to be realistic in the sense that 你會做彼个物件啦，毋講上個。我會學我會學 genetics，特別你就是我想你講 gymnastics 啊，economics 你想啊，你就是 art stream 的 or art stream or bis commerce stream 的，了講我會我會做 genetics，你 try to go towards 彼个 direction，特別。考好考無好唔要緊，少直直做。Eventually, at the end of the day，你會舉著的。假是物件彼个，就是你的，你會舉著的。That's what I point 就對啦。啊，對咯，我會學中學的先生 chemistry 啊，吼，伊本是教我講有一個人，伊是讀 account class 的啦，伊。讀到一半，伊風險啥個有對 physics 有興趣咯，特別袂赴了嘛，伊讀啥個 art stream 讀甲爾久了，袂啥個轉班按呢款咯，所以伊讀 art stream 個了咯，OK，then college 時伊嘛啥個毋知 involve 啥物，毋知做物啊，有加 physics 的物件就對咯，伊講頭頭是艱苦淡薄啦，特別。伊本是成個有興趣，啊對，伊有興趣，伊伊所以成個來莫 give up 啦，莫成個 determine 按呢款咯，所以按呢款咯。欸，當今啊，我若說當今啊，較用讀到到底毋是政府的的大學啊嘛，頂到無頂到無咩 option 呢，頂到你第一件是去讀 college 咯。你無你無趁政府的大學校，你都無辦法去的，啊是你出國啦。有啦，閣誠濟啦。咩？閣誠濟，特別倒去了。就是無啦。就是無啦。我我 college 嘛是倒去了，從 building 都彼邊位。你讀咩讀咩頂當時？Fuck in toilet。 F I F I D 啊？ F I T。 F I T 是啥物？沒有懂。Federal Institute of Technology 啊，teacher 啊什麼嘢。哦，你無嘢啊，當然。無了咯，伊規个 building 都無啊，shut down 啦，空空咁樣鬼厝。無無嗰啲就是 for profit 的 college 啊。 Yeah. 哦，for profit 的 usually 人就是用的啦。因這邊美國阮是像的。嚇啦。誒，等陣，俾啲 chef boy。住住俾 boy。嚇？無無無人買，琴日有人買啦，特別不過只一人買個，琴日買。無我我當時被 remind 人，because 我當今小放時已經是3月啊，二無2月29號啊咋，所以29號啊，下個禮拜就起價啊咋，所以我琴日去買啊，這禮拜忙單了，忙單了，琴日去買。來，佢拍廣告啫。拍廣告，我都無看我情話，我三萬同金就拍廣告。了啊啊，這個我俾攞隻落，攞隻落，冇講到，攞隻落個掉。我。嚇，攞隻落，你 SPM 咩？講你 SPM 嘛？你過幾考 SPM 啊？會記淡薄。你考好？我考來 A C 的 B。哇搞啊！哇哇，來 A C 的 B 啊，你厲害哦！你你接接落嗰個大哦，來 A C 的 B 應該是先接落嗰個大哦。冇啦，接 private。我接 private 誒。阿韓阿韓來一個，這間啊，這間你名咩啊？你名？火車。哦，火車。啊！火車火車，我頭一擺，好似你頭一擺來真哦，我頂到拄是正人拄你的。有啦，第二擺啊。第二擺你頂到來是捌來過啊？擺講什麼事？哦，勁水查某的，對對對。OK，火車火車，火車甲阿韓，阿韓你幾時考 SPM？哦，我幾年考 SPM 嘛，2008年。 2008年考 SPM 啊？你趁啊這趁按怎 result？10個 A 一個 B。哇！哇！咁搞啊！鬼魂哦！十，我真係考11科啊，11科啊！嚇？你考11 subject 啊？11科。欸，攏有 B 的，攏有 B 的，我攏無 B 的喎。咱無 B 的，咱是 A、C 加 F。 A1、A2、 C three、 C6、了 F 9、B8、了 F9 啊。我當人我我是 B3 B4。激死人。你當人彈彈 C3 啊？B3。哦，B3 我未曉嘅 system。B3。哦。 A1、A2、B3、B4。哦。哦哦哦，OK。哦。了，你你會你會當人彈，我你無同我你無來過嘛？我講嘅是我當人看教，我當人彈 B7。無用的啦！我第一猜 subject 就是 Mandarin。我考出來時，我講，哇，該贏的 question，你贏的，我講應該是 OK，應該是會彈 maybe C3 啦，我講，我係猜出來是 B7，突然。啊，等陣我講每個，來回家。等陣等陣，before 你講嘅時，我嘅 result 是，我有彈，我聽到是是考8八個 subject 呢。啊，七個啦。八個我八個喎。八個咩？你計一個 Chinese 嗎？Chinese、English、Malay、啊 Sejarah、Geography，講咩啊？mana 啊有 geography 咩？有。有啊，OK。五個了。五個啦，講咩啊？啊啊，mathematics。perdagangan。冇啦，我冇 moral 啦，我冇事，我我 immoral sorry 啊。我背 perdagangan，較 account，嚇對八個。七個八個咯嚇，對對對。哦，我舊底讀 science stream 的，但是我無 bio，我舉 IT 的。哦，我個 idea 啊！伊人三日就掃個了，人會 science stream 個了，就三日就愛贏。阿阿老阿無阿毛毛菇係咩 subject？ Science stream 咯，我係 chemical 個了就掃個了，我個 maths A 個陣時。 Add maths 啊，add maths。嚇，add maths 啦嚇，死個了了。來，毛毛菇你睇 result 啫。誒，我 Terrible，甲你講。 OK，拜拜。你十個 A 走，十個 A 走，免來。嚇，飛位梗會使到這邊。十個 A 免來來，了。毛毛菇。無咧，我上個是 SAP。 SAP 啥物？嚇？係咪啊？即是講無，啊，怎叫咧嚇？哦哦。是咁叫 SAP。啊，我是 SAP 來的，了後梗係好笑。 SAP 啥物意思？我係是其他巴數 Malay fail 嘅數。 Malay fail 嘅數啦，係啦，你可以 drag 個了落去。你是 partial barely pass。哈哈哈哈。毋是有一個啊，啊咩啊？毋知叫啥物未記啊？你知學做比較罵出來一句話呢？SAP 閣一個名彼個，毋知啥物啊？袂記啊，莫插伊。了了也了，咱頂當時是無一頭也說的嘛，對毋對？咱一頭去去 office 面也一個 slip 爾嘛，對毋對？哈哈哈，對對。了，彼個 computer 呢，彼個 dot printer，得得得得得，喊出來嘛？哈了。哈 matrix 了了，我望成也也了愛報名，就愛報名去 college 嘛。你 college 個真衰，講啊，特特愛看這個，看彼個，看這個嘛。我人去改 result。啊！欸欸，你欸我人又好了，就我人有影是 print print 幾若張，就 print 幾若張。photostat 啦，photostat 幾若張，了了成個人彼個人愛愛按怎講去 kidnap 人啊來看啦，加細細地，加細細地了，黏黏黏黏，那個只 photostat 你就，哈，欸，我共你講假個，毋是我一人，欸啊，whole class 啊，共你講啊，好了啊，了。這 video 咩？無無聽講了成了了加加了，閣有痕嘛？咱咱黏紙加加了黏黏黏了，是是 photostat 咧，伊是有痕的咩？伊莫笑咗，你好講成。死啊！好彩我袂使共人講，我搭一個搭一個學堂啊，死啊！等陣。OK，了了了，過過咧一年啊，無插鐳。看過間咧一年啊，不要緊，了了了，嘛真正濟痕啊！伊按怎 photostat 出來，按怎閣死死格格。你講人你佢別不定。啊對，呀 Because 我來，because 我聽到我 class 有做 magazine 的啊，所以我做 magazine 我每次用 print 出來，夾紙加嘛，你一摸到你你夾不你你佢別不點。對，你個在 photostat 啦，你有咧歪歪不要緊，掠較正正，咯，你 OK 去去 photostat 出來了，了了咱咱閣愛，因為咱無說嘛，咱干焦一個 paper 爾，了了伊愛 verify 個你知哦，伊愛 verify from 彼個 guru besar 還是彼個巴剎阿明被馬愛考去 verify，無啊，你知毋是，就我咱國家凶啊，我咱去 office 也伊個 job。喲，笑，你去邊等佢來做啊？哈，頭日要作出來，哈，你也 stamp 去規間班印印印了，家己簽名。哇，你人真正大膽。喂，甲了 bus man，甲了 jeep 啊，愛去倒落去，甲了去啊！我睇你第第雄的啊，共你講。哎喲！啊，行啦，咧有咧哈，明明是 SAB 啊，嘎嘎甲了啊，哇，伊閣會起甲真正好了，有 credit 甲了。你啊，等陣你會改你改 result 是係咪？你講下聽。哦，我改甲媠媠啦，但係無開過分啊，改啊個五粒 A，了幾個 credit，按呢款啊，總之無 F9 就對了啦，無 P 的就對了啦。你正正有就濟，正正啊，無啦，正正的是Malay drag 我 down 啦，所以我叫 SAP 啦，哈哈 Malay F9。我係可能年年愛無嘢喎，回家回家火車火車。誒，就是上架路啦，你講你做彼個簡單的，彼個 karangan 啊，我寫甲哩哩囉囉，我本讀了無明白，會當出來寫死啦。誒，特別你你叫我上年咩？毛毛菇。我寫你一年，我寫你一年。哦哦，所以無上年。哈，了咱的 paper，咱的 paper 是藍色的，而是當今閣是燒上 colour。我未記哦。咱的 paper 就是藍色，yes。咱的 paper 個對對對哈，是 blue colour 的對。 Light blue。你問阿莫丹咧，阿莫丹，你你 paper 啥物 colour 的？你考紙？啥物？你考紙？你考紙啥物色的？袂記哦，按怎講啥物色咧？伊學你的 question paper 啦。你規讀學你的 question 啊。 Question paper，哎喲，budget 咯，black and white。哦，你按白色紙呢？哈。我記 SPM，無 STPM 是白色。哦，無 SPM 是藍色的，了了做好了嘛，個了過了，了了無是 submit 愛 apply 無去 apply apply 了，個了過了，了死咯，了去到彼個彼個 college 的時候，伊係 original，你唔知，你是你無想按呢等下，攏是無無想按呢等，想講過了無事了，了袂曉記，了去到無辦法了，閣再 get，閣再 get original cert。你免看 original 也就貼 photo photostat 嚟啊！啊，photocopy 咯，共伊講啊，我無載來，所以你愛來買煞，當然你愛鐳嘅是愛看 cert。 For profit 你較濟伊啦，伊啦買。啊，了無興興飛了，了伊無收起了，收起了，哦，了就無咯，按照我搬厝，我搬厝，我共你講吼，我 cert 芳去啊啦，我無 cert 咧。燒起來啊！燒起來嚇！我毋知點打落去啊，揣無出來了。 Lost。我 cert 我閣收掉過。欸，我毋知，我特別記得 SPM 有 cert 的喎。哦，print 當 matrix 的。我有 SRP 啊。上個咱的車會加人安呢款呢？1 or 2 months later，你去寄你 cert。哦，我未記。我有 SRP 過啊。我會記我咱的是哈，咱有 SRP 哈。哈，那 SRP 我呢是 SRP 啊，火車你是毋是 SRP 呢？對。去等陣我咪會火車，我咪會到火車，火車你問下上面。 F9。 We measure based on SAP SPM 被 measure。嗱，我覺得嘅 SAP 我啦，July paper。我聽講，我聽講就對啦。伊人，伊人。嘛，我咪講上 obvious 啦，just 講 the cards are stacked against you 就對啦。So 看啊，你 pass or fail. If you pass, well, that's good. If you fail, not necessary you fail 嘅。Because until 今日啦，假是我入去來 Malaysian Embassy 哦，哦，我共番仔講啊，我會講我番仔上較較好過伊人番仔就對啦。 Bahasa baku。誒，等陣等陣，攏會記咱個都咱個 oral 的 Malay oral 的哦。嚇有啊。有咩？有 oral 的咩？有啊，你無啊？English 佮 Malay 呢？English 佮 Malay 有。誒，無我無 oral 咧，我人無 oral 的喎。你無 lisan 呢？無 lisan。無啊，無 lisan 的，我人。啊，點你就袂記起啦？伊人無，伊人無下路。你怪 SAP。你會 grade 嘅。你袂下對 pass fail 呢？嚇？有咩？伊 lisan 按怎行？伊 lisan 按怎行？就是伊人有下路 schedule，你幾點幾點 supposed to 去。Then 伊人 about 10個學生哦，10個20個學生，玩伊人一 group 一 group 啦，一 group。做者，我你去一個 classroom，然後兩三個 teacher 在你後邊問你物件。你伊頭前嘅是 before 你入門嘅是伊有一本冊嘅，伊開叫你開第幾個 question，第幾遍，然後伊有想問你一個 question，你入去時你通 prepare，無，伊你叫伊叫你讀。你特別讀啦，嚇，你特別讀，你入去 after 你讀了嚇，你成個成個你baca berita 啦，berita terkini hari ini。我我未記了喎，仲我未記啊。你未記啊？After 咧，你個講話就，伊個成個成個講咱個當叫咱拍殼咧，我看咱話拍殼。我 in my memory 我是會記講我 in 我 interview 的時去去 cabin crew 的時。著著讀彼個紙爾啦。讀番仔啊？announce 無啊，無北京 announcement 呢。嚇，我無了，我今日我未記啊。誒我我我甲你講老實話做做啊，我某啊，伊討 PR 嘛，伊討 Malaysia 的 passport 嘛，對啊，because 我某是泰國人的嘛，所以伊去 interview 佮 police 就有一個 sergeant interview 人就，就在 sergeant 問啦，啊，can you sing Negaraku？是啊是啊是啊。啊！Then 伊個問伊哦，OK，now I'm going to ask you in bahasa。我then 你講bahasa，共伊講 bahasa 咗。嗯，都愛 test 伊哦，好彩伊會曉講啊，淡薄淡薄。哦哦哦，我會記我有一個我的這是有一個男啊，一個宗教二哥啊，伊到底伊是中國人啊，你到底馬來西亞這年啊，伊頂到是紅登記咯，叫紅登記哦。伊紅登記的嘛，了伊欲討公民啦，欲討公民啊，了伊就叫伊佇講伊去考的時咯，伊叫伊問伊使唱 Negaraku 咯，了伊叫伊徛起來啊吼，伊叫那考伊的人徛起來，semua berdiri 叫人。哇！我聽到我笑到我女啊！你講聽到啦，我前面唱你 national anthem 叫人徛起來㗎啦。對對對對對，應該應該。 OK，SPM 頭先你無講過啊，多多少卡率唔理嘅咩？A F 應該是 F 啦，應該是 F。應該是 F club 咯，F club 㗎啦。係咧係咧，等我看，攞攞攞隻落咧，攞隻落都彈得濟 result。 A2。哇！哇！你是啥物年的？2007。2007，有可能啦，有可能伊90幾年的人吼，伊並不較艱苦。我上個段，有啲無我人 pass 啊。過了頭講伊 deck 較懸啊，90幾年的時候。 No, the decks are always stacked against you. 嗯。誒，特別我按 see something，我我我唔係講上這啲啦，because 我知是我的博士的先生有共我講，伊人我的博士的先生就是番仔來，我有幾若個。伊人有共我講，the decks are all stacked against you。是，because 你看我人第一個班啊，佮了 A1 A2，佮了 top student 的啊，佮了彈 F9 F8 你知哦。我人 year 我 particular year，I think 伊人 hit 我人我人的我的 school 就 hit 我的 bahasa，佮了對。是，and then 無可能，because 我人博士的，佮了我 pass 嘛，佮了 C3 C4， And then on top of that，伊人 Mara student 佮了 already 知伊 exam 的 paper already 蝦米 question 佮了會出來，伊人 already 知了。Because 我 after OK，這個就是我 personal，這我講出來，人無知，only 真係 few people 知。我 after 我 SPM 了了，我捌我學真係物件啦，所以我捌這個人，伊人教training 的 mental training 的，所以這就是上個我的師傅的啦。所以伊講伊會 conduct 這個 class 到佇 Mara Penang，所以伊愛 assistant to help 伊做伊的 technical 物件，物是骨頭啦，all those things。所以我去，我 actually 去 Penang 的 Mara 的 school 去看。所以我看的時候，我有共伊人 student 講完 all these things，伊人 already 知蝦米話出來了的 actually。你知 question 時候就講。嗯，伊人 already 知了的。人無法啦，人就無法啦。欸阿阿阿阿毛毛菇你知，咱就坐來 club 嚇。啊，喏，三個 F9 club 咯。 F9 club。耶，拍手！我講 F9 啦，講 ACP by paper。 F4 啦，F9。嗱，係咪物件可好嘅？來講者，你好你。你都是 English 咯，我人個了 English 嘛。啊，English 啦。欸，我 English 哦，彈 A2 啊，我會記，無彈 A1 了。唔要緊 A1 A2 的 A as long as A 就 OK 啊。了我睇喲，我第小時就是你攞整人攞彈 B7 咯，了啊，了了我 geography 彈 C6 呢。嗯，誒，John 你知哦，咱的 result 哈，無 capture in system 的，你知哦？啥物無？這種哪有 computer？無誒，毋過吼，我有一年為2000年過的時，我愛呀 night class 啊，我佇新加坡的時，了我無去 Temasek Poly 咯，了我無 submit 啦，少也我的假 result 去啦，了吼，欸，入去伊去 check computer 咗，了我講死啊，改了人嘅是無地理啦，你一出來講我 sorry，we cannot find your result，no link。你變名喲，你變名啊！你頭 hack 伊哦？無啦，變 IC 哦，IC 本變去。無，咱的 IC，咱的 IC 是行哦。講啦，90 時伊人的 English 啊，伊人 already water down 了的，because 伊人假是無 water down 啊，伊人還啊，敢若袂罷。所以伊人 already water down 了。 Maths 不像，Maths 嘛是像，嗯，Maths 像。The 我的 problem 我家己啦，我的 problem 就是，OK，我 from OK this is all on facts 啦。我 form 1 form 3 的時，我 already start 讀 SPM 的物件了。So 我 already few years ahead 的。So when 我到佇 form 4 form 5 的時，我的 physics 我袂我 barely pass is because 伊人敢若番仔字，tapi 我會曉 answer 你到底，我會曉 answer 你紅毛，tapi 我番仔我袂 answer 你。啊。誒，咱個 question 敢若 in Malay right？敢若 accept 番紅毛爾嗎？question 敢若 in Malay，我的點聲的時，我 form 2 的時，我 realize that 人的 education is missing a lot of things。tapi 咧，during actual exam the standardized exam 是，伊人有 ask you things that not covered。So and then 我 peers 啦，我 friends and all this，我 peers 啦，我人有 manage to get hold of 伊人 Singapore 的 level 的 exam，所以我人毋舉來家己做。So that time 我 form 4 form 5 actually 我有讀 college level 的物件了，所以你問我 bahasa 我袂 answer 你。tapi 我 already that's why because 我知我會去 US 了，我等我未了，我 already start preparing 了。大粒頭，你的番仔讀 F9 啊？那有得嘅 member。我對揣我有我的 certificate。你會記哦，你會記哦，你特特會記啊？讀 F9 閣袂記咩？還是 B B7？我的番仔無 fail。無 fail 啊？番仔 pass。 pass 啥物物件讀你記，你看。等下我等下等下我 certificate 出來啦。誒 B8 B8 本本是 categorize in SAP 嘛，是哦哈。對，無你都愛講 SAP because 伊都愛入 local university 嘛，嘛都愛讀 SAP 咯。啊，對對對，都愛。我袂記 SAP 是 stand for 咩？Sijil Sijil Am Pelajaran。哦。哦。 Sijil Pelajaran 是毋是無舉著 first class 啊，無是 second class 呀？好啦，meet the minimum requirement 啊。嘛，哪有 first class、second class 古早，我嗰陣是想 aggregate 的嘛。有的話，我人有 pass。你幾年幾年 SPM？大陸囝？九九幾喎。九幾？九尾啊！哦，九尾啊！我九。啊！咱九你91咗，你91，我九二。我九二，無我九二啦，睇上。我92，我88 remove 嘛，我8889909192對啦。誒八八 remove form 1 form 2 form 3 form 4 form sorry sorry 93 是啦是啦，我93。你咩93啊？你是來？我未記我我未掉 remove 啦，問你看。我睇我帶去隨看有 photo stat 你無？你做乜嘢啊？你做 photo stat 我叫你你規 paper 兩件。我冇好似七個啊。七個對。嗯，對啊，八八93。你本七個啊？ 93對對。對對對。哦。哦，寫你啦，寫啦 F9。欸，你捌拄過？你捌拄過你個火車哦，毛毛菇？伊頭落誒，多數開哦。不是，伊伊無來特別難哦。你到檳城？係伊伊是伊頂這是我拄著伊是到底人的叫咧是 anniversary 檳城 pack 是拄著伊。欸，please 嗬，你300人嗬，John 300人，大家記個了咩？好喲。啊啊，多數暗時啊啊，欸，攏買 T-shirt 無？所以咯。啊，我過去揣，我去揣校長邊啊。你去揣校長？欸，譬如你，哦，你去揣校長啊？係已經。無，啊未過，啊未過，啊未過。我走去個啊，走去個載到呢。你走去個載到出了，你你特別到底，你 already contact 伊啊未？啊未啦，伊講伊蹛檳城北伊有講出來幾點啊嘛，我去就去邊邊。特別袂，我還未印出來過，我 shirt 還未印到，是 pre-order 呢。所以你是你係 pre-order 先。你特別買啊，because 我你就是當今你去 website 會買嚇，你買啊，你會趁者你會啊，你 after 你 order 成個 online order 呢啦，你 order 你係得一條，啥物 size，after that 你就你 order 就入來我 system 咯，入來我 system 咧時候，你特別提你 order number。你去 transfer，你 after 你 order 咧時，你就收彈 email，你會按怎 transfer 入去是往 bank account 啦。 OK。你 transfer bank 時，你會使下伊個你個啊 order number 到底伊個迄個 note 就啥物位啊？bank 就是你 internet transfer 啦。了 transfer 你下你 order number，了往就提 order number，once transaction 過嘅時，往就 check 講你 order 予鐳咯。你只予鐳啊，曉你就啊，你會使經，你 order 時你會使經，你去檳城北位 pick up，還是免予 shipping 咯，還是你會使 ship 去，予你會使，你 up 你兩條 T-shirt 本無你啊6箍呢。 6箍對。 So 你你會使去 order，你特別 order 了後，你該 guarantee 你 size，because 上上怎哦？我若是講，你我當今我人嘅阿格阿格，想講 order 攏 pre order 嘅人，我就限時訂彼個 size 咯。了厝呢，我是加訂幾條，maybe medium 50條，是 small 嘅啊30條，我成日看咱我訂啦。特別若是講你無訂著咧，若是彼個賣了就了啦，就我 after 印了，所以你若是講你欲知 size，攏當今就 order 啊。我是講去邊攤 try 就80蚊。啊，我 eventually 有 eventually 我 order 伊我 order 伊 from extra small 加 3XL 嘅 size，特別伊個無印咧是敢若 blank 嘅 T-shirt 啦，我予人去 try size 到啲 blank back 位，特別彼個你特別等較貴一萬爾，你較通 try，欸特別 actually 我 maybe next week 就會使 try 啊，若是講欲 try size，若是講你知 size 啦，你當然特別當然特別 order 啊，你莫等啦。because 你等有可能我無你 size 無賣了啊，就無啊咋。 OK。 OK，所以你去 penanghokkien.com/shop，還是 shop.penanghokkien.com 就係啊拍廣告啫。Because 啊啊，琴日啊，琴日下禮拜就是你 discount 嘅價錢就是貴啊，3月8號前。 3月8號嘛對。對對對，3月8號前。即係我這濟人毋知個走，因為有人聽 podcast 無你甲過啊一個月一個聽，所以 miss 掉去啊。啊，我較濟聽舊的故事意思。哈，所以袂要緊，你你去共你的朋友啊，使講有聽人啊，make sure 人有有有看著這個新聞咯。了腹兜的時，我莫講小姐啦。Before I want to try order join，這句來，這句怎麼講啊？這是這句啊。I want try only order. I want 係咪係咪物件你講咩？我無明白。我再我講 I want to try only。哦，伊欲先 try 啊，等於講係啊。你欲 try size 啊，size 啊。等我問我問啦，伊到底 check 位。自己揣校長。啊對，OK，你若是欲 try size 你你會使去啊揣校長，我我你就欲拍電話去你檳城北看，樣有通 try T-shirt 啊未？我 already order 彼個 blank 嘅 T-shirt 啦，你 blank 嘅 T-shirt 我 order 咧嚇，你就會使去，你毋曉鳥呀，我共你講，就是欲 try。你我講聽你兩個辦法，你會使去檳城北去 try，我 order 伊無啥個 size 使去 try，特別咧，你若是買。知講你 T-shirt 穿咩 size，你舉你家己 T-shirt 啦，當今嘅 T-shirt 黑白白為了鳥伊 chest 就闊，你嘛知咯。知啊。 Shoulder 啦，按怎係鳥 chest？Shoulder 較準啊。 Shoulder 較近個鳥，shoulder 那個近個鳥啊。這這有講啊，有講有無準嘛？哦，無準準準。特別你使去，攏是攏欲知講係咪 size 啊？攏使去明白佢。了啊，in case 若是講攏袂我 periodically 啦，唔係講過，唔係講過，唔係講過。了攏哦，得得對啊。了，OK 啦，使 SPM 使小打啦哈。啊，各位聽下就。我你幹嘛問我我會？哈哈，你還哪來講？我還哪就是 C。哦，未歹啊，未歹。喂，還哪就是 C 3啊。你寄你 certificate 交咗過來，你你。我無啦，我就未記得有 certificate 本啊。 certificate 就是 laminated 的。 In yellow color。毋是毋是 laminated，伊 certificate 就是 green color greenish，上加人的 birth certificate 呢。Yes。And then 我人 yellow 的喎。有人的人的Malaysia 的的的的的。攞隻流河。嗯，攞隻流河，and then 有一個彼個 security strip 啊。 Left hand side left hand side subject。Right hand side 是你的 result。等等等，豆姐來，我俾問，豆姐你 SPM result 來講。嗯。 Pangkat 2. Pangkat 2. Pangkat 2. 教嚟。我是無啦，咗啦唔寫開妹，咗直頭妹講你 Malay F9。你 Malay？你 Malay 有八數？Malay 有八數？我 Malay P8。掛糖耶！差個人上 club。789 club。你看啦，看攏看，OK。人789。你諗問講笑先，諗問講笑先，咱在這個這個啊啊阿莫丹啊，較準的阿莫丹。阿莫丹嘛，你講可能在啲等陣 result 你知。你嘛拍驚人啦！特別咧，等陣先，等陣先去普羅者。普羅係講講。阿莫丹是唔是古幫講你摸摸？對啦，伊是阿 John 呢，係咪來嘛？伊古幫講你摸的 episode 你有 edit 過啊？嗬？有啊。有啲喎。有啊有啲啊。我啲啲吹吹無啊。摸啊，後尾摸摸係摸摸鬼啊，something like that。對，節目都在了，後尾有摸摸。對對，有個啊有個啊。我冇等你大漢啊！啊，阿莫丹我講聽，頂到聽是13歲啊，14歲。阿莫丹你咪阿莫丹 mute 掉，你 mute 掉。細細漢爾，啊，13歲，13歲，13歲呢？聽是，當今十歲啦，阿莫丹啊，當今今年10歲哦。嗱，你看伊喙毛咧，你看到伊伊成嘛？無啊，阿莫丹你你阿莫丹咪摸個了咯。哎呀，莫丹都冇啊！嗱，你看伊喙毛，你看。等陣啊，笑笑抹咗了咧。伊嘛都無，伊嘛都無徛阿妹了。伊嘛有佇咩？啊，有啦。是伊咩？是海南人嘅名啊？伊嘛咩？伊嘛來過冚了伊嘅咩？我唔是是伊嘛，伊嘛，海南人嘅。係咧是伊名做臭樂，係咧。臭樂。係。你無想你拖較大漢啦，你 John，我畢業阿 John，唔是錯落是後落。後落後落對。後落後落是 B B 娃娃。B B 娃娃袂生咯。啊，有意思數。你別。你講話咩咧？你肯講話咩咧？上落人嘅玻璃心你知影無？無啦無啦無啦！我知玻璃心，actually 我知 size 個，我問 surprise 啊，無呢大條啊。伊啲 special design 頭先有 button 呢。咱到時看到情時，到時看到情時看暗啊，伊人刪呢當 game。我背一時啊，我啊，anyway， OK，欲收打啊 B8，就嘅 F9。就嘅。啊，特別我欲共你講，你看這濟啦，這濟咧啊，上啊少年機嗬，若是攏聽到這袂趁著 SPM result 時候免驚啊。若是講你考好，嗰時好啦；若是你考無好，本下不要緊的。人 Life still go on。對對，你看你啊，嗰了人是成功成功，嗰了啊，嘛是出來做事。欸，我這我這這朋友啊，我講聽讀後尾班後尾班小學時啊，了個 SPM 考查查，當今做 engineer 毋知就好了，就是 Dell 啦，就是做 engineer。你你會知古早 teacher 叫我啥物啊？嚇，啥物？六六六。六六六，啥物事？無，你伊講的是 Damian 啊。啊。哦，做咩事咧？做咩事咧？你食歹死哦？係。哦。特特了做 prank joke 啊之類咁啊。啊，I think 啊，sometimes 有人小搞到 class 位啊，嗬，你變做樣線咧，你就係隨隨唔記做。我來他只最搞，見他們成日講。我咧，之處搞啊。唔是我。唔是我啊。那就是馬來西亞。唔是我，我若烏頭無可能。我係九啲外口。微微話唔是特啲毛毛菇嘅。無，I think 去車外口會搞。無，我整一隻 peaceful。啊，我是我做外口。啊！火車火車火車等火車等。OK OK 啦，差唔多欲走啦，欲收檔啦。啊，哪隻落啊？如果到底來講幾個數啊，接落來一 episode，特別攏以後緊以後緊，就欲留條聽條考車的物件，因為啊啊，哦，你講考車啊？阿莫丹啊，你會留？After 幾啊？佢會留？嚇，真係換了的，馬來西亞的呀。馬仔拜馬仔禮拜啦，大龍。你會留就留啦。大龍阿莫丹，你買來阿莫丹。你買來阿莫丹，你你歌應該若 KL 歌，無可能唱你歌。你你你會留我問你先阿莫丹。看成咯，看鬼講小鬼話袂留咯。呀，啊無咱換做咧啊考車聲咧，過來講。講講個考車聲啦。咱講考車聲，OK。Next topic 考車，OK。啊。 OK，你對啦。所以我我等看咩嗬啊，這個新的這啊 program 佢接來就等於是當看咩去去聽。 OK OK。當今是 OK 啊，當今我。 OK。欸，等陣我未記，你啊，是你你邊個嘅無無無無係去講 YouTube 看看？有啊。有咩？我揣無喎。我丟我 tweet 啊嘛。 OK。我 tweet 啊嘛。等等，轉等你冚了的時，再來講咯。你你你 end 個 recording 啊嘛，是不是？你會講白物件，未包無 time 啊！等陣啊，我你人 next topic 啊，我 start 咧 next topic 嘅時，人人佢接來就對啊，人去看咧，人去咧邊咧福建的 page 位嗬，我會出伊 hangout 的 link 咯，對這來做呀。哦。啊，我欲講呢個，咩咧？交背感謝，哎，等陣我冇，sorry sorry，OK。阿 John。喂，豆嘅啊，next topic 是 next topic 是啊考車嗬。考車對。 OK。 OK，啊，邊咧福建啊，這禮拜特別嘅邊咧就是啊，火車，啦啦啦，啦啦啦誒，大山跤，踮地大山跤，羅只落，拜拜。แล้ว豆嘅，啊，這邊嗰啲亂。拜拜。豆嘅，了個有啊阿莫丹對哪一大漢咧阿莫丹。 OK。了個個有帶路鏡。 Hello。了個毛毛菇。拜拜。了個 Skype 拍邊嘅位啊，一一人啊。大粒頭。大粒頭，欸，這一一人，個敢若你一人爾，對，大粒頭，了啊，OK，下禮拜再見啦，等來聽，我特別聽，這個等來聽阿莫丹考車的故事，OK，感謝，拜拜。拜拜。拜拜。愛看起來無？同埋講係你 YouTube 嘅 video，how 我做就是 just Google 緊 link 去你 YouTube 嘅落誒誒誒嚟嘛。係咩物件？係咩物件？你講。同埋一個人問講你 YouTube 無 video。啊，你寫去 YouTube 嘅 page。 Google and then 福建咧。咁啊，就是冇啊，裝冇啊。哦，我睇你，最主要邊個咧亂？啊，這是豆家有啊，豆家邊有人嚇，人講話。是是是，sorry sorry。啊啊，冇啊，這你豆家佢去海南 restaurant 了。我到我到我到我到，OK OK。但你今日使去 youtube.com/PenangHokkien podcast。哦，OK。下邊對出啦，live，特別當然冇 live 啊，但我撳下。So 啊，next topic 是個到底嚟講好似啦嚇。 OK，拜拜。幾位 join？ join join 到 next town 咧啊？啊，join next town，我要出去啊。哦，OK OK OK OK。 OK 啊，所以應該曉 join 啊，OK。你了你啊去揣阿龍看 T-shirt 啊，無就是你知 size 就咁樣咩 order 啊？OK OK，thanks。 OK，bye。 OK，bye。誒，我未。